Nongka puilano ani mungke Omri Deborma mungke kami RD Block under Purbolo Kipura DC Village Cinmo Village hingga Champlai hinjago hingga Cinoro BJP IPFT tei Tipramo thani bising halok hingga belai sitra halok borok Tatal Council ni kaisa approval kagos tui phainai borok subjonal wise committee khalai selected babe borok chairman vice chairman selected babe borok committee khalai abun approval khane borok block panchayat borok habi tongphaio tai central ni kam je sung MGN dega himana ajaga borok subida nawi tongo borok beai ni babe borok ajaga phai kam kaj borok leadership relai tongo hingga obo haikai borok daily no day by day borok panchayat phai hapaiei panchayat ni JRS eba khaiba hincha songno borok domki humki riui borok leadership segui tongo obo haikai borok aro duniti chalogui tongo asungno hambai।